Hello dolrok, ang tini khe mobile apps nong logi kisa video kwtal twi jagao. Nongno online bai khe job khainai nogo achuk achugwi aboni technique tini ang nono phunugwi tongo. Video nai tongdi logi o. Play Store thangdi, Play Store thangwi search khaidi kaisa Truly Man hinwi kaisa apps tongo, Truly Man hinwi, obono download khaidi. Ang already install khaijaknai tongo amro, ang open khaiyani, just example ni bagwi ang nono phunugwi tongo. Ang already register khaijak, o jagao abo phunugwi maya register khaijak, hwnkhe tabuk mo nono phunugwi tongo. Just ang example ni bagwi ang tabuk nongno mo khai phunuk tongo, norok khai tongnai bai khe khai. Puila no PAN card, mobile number puila register, mobile number rwui, erpore PAN card upload khaina nango, erpore Aadhaar card ni pore selfie naharwi rwna nango kaisa, erpore KYC complete khaimani pore o jaga kaisa exam ma rwo, porikha, training ma rwo, training khainani bo kaisa video bai khe khainai training, aboni bo video mana nango, o app download khaikhe no sai mano, aro bo video manano. POSP certification hwno obono. O jaga samung tang tang khainai. Ei selo thani, selo thangnai nugano oro motor bike insurance tongo, car insurance, health insurance ni tongo, erpore loan and credit, nwng India o je jaga phano tongdi, je sana phano nwng bike insurance, car insurance, tei health insurance, tei nwng personal loan rok nai rwi manai, je sana phano mutual fund investment hindi, je phano nwng kaisa official je samung tongmani amo nogo achuk achuk khai manai. Part time khaikhe nwng 20 theke 30 hajar rang nwng income khai manai, jodi full time hinkhe 30 theke 40 hajar, nwng field o nokri khaina muchungkhe 30 theke 40 hajar bo manwi mano. Puila phuru kisa kosto wngnai, puila phuru kisa kom mano, kintu erpore khaite khaite kaham no nwng job khai thang mano, omo ekdom pura easy se, maso maso salary nini habwi thango, nini bank account no oro no job wng thanai, oro no ma rwnai jotono. Nwng dolrokni bike insurance khairwi mano, gari insurance khairwi mano, family ni sinijakrokni life insurance khairwi mano, buini yago khaima se niji khairwi mano, loan bo nairwi mano, nwng personal loan bo nairwi mano, jekunu borokno jodi bini credit score kaham hwnkhe bono credit card bo nairwi mano, mutual fund ni invest khaio, nini yak tisarwi mano. Nwng nogo achugwi bo online bisingtwi o kamno khai mano, nwng jodi field o achuk nokharwi khaina muchung khai mano, nwng online bisingtwi bo dolrokni support naharwi buino buino Facebook, WhatsApp twi share khai dolrokno sawi nwng online bo khai mano, nogo achuk achugwi no details naharwi khai mano, joto kisa nogo achugwi khai mano, baire nokharwi khaina nangya, jodi nwng khaina muchung khe baire nokharwi full time hisabe khai nwng income kwbang khaina muchung khe bo khai mano, aswk se nini ichha. Kintu nogo achuk achugwino online bo mo job kaisa kaham no haino tongma sai khai tong mano, bike insurance, life insurance, loan rok, mutual fund rok bui kwbangma khai omo, omo ekdom legal se, omoni head office Mumbai o tongo, omo norok Facebook naiphuru, YouTube naiphuru advertise nukna moni Truly Man bai khe job khainai advertise nukna, amono nono tini ang phunuk tongo bai khe khainai. Oro o app no download khaikhe joto details nukjagano, lead rok, business rok bahai khainai oro nogo mo jotono porinai khe saimano. Main khe oro kaisa certificate nango, KYC verification complete khaimani pore kaisa certificate ni bai kaisa training nango, o training no oro video o training certificate bahai khe mannai, amoni bagwi nono video kaisa example hisabe phunukgani borok, obo naidi norok kaham khe monojog rwui naiya koi borok je swngmani mote norok oro question answer kaisa exam wngmani training puila rwna naimani pore kaisa exam ma rwani kisa chikonsa omo rwui aram kheno norok omo certificate omo exam pass khainai nang, jodi problem wngkhe no YouTube o search khai naimano omo bahai khe question answer bahai khe rwnai joto ek wngya bo khe different wngo bo different borok different question wngo baksa alada phaio. Baksa maya phano yakardi kunu ya, jotono chana nango kunu kok ya, baksa chaya phano kunu ya. Erpore nini certificate bahai wngno, eko nini certificate omo hai khe nukjaknai, for example ni bagwi oro ni hai se hinwi rijak, o jaga o nini bumung nai, nini photo wngnai. Certificate, erpore nini certificate no nwng download khai mannai, nini certificate o jaga o nukjaknai, oro bini certificate phunukhe o certificate o nini bumung tongnai tei nini photo tongnai. Pura seal soi rwi permission gwnang nwng je o samungno all India je jaga phano guriwi khai mano, nogo achugwi khai mano, omoni permission certificate nwng manthanai. Nischit khe aboni pore samung khai mannai aram se, jeboni certificate maya khe nwng o samungno khai maya, samung khaimani pore nwng maso aram khe khai tongmano nogo achuk achugwi no. Aro nokhor bo khai nogo achuk mano nwng sinijakni bisingtwi kwbangma borokni dol rok kwbangma kwrwi diba nangnai samung, life insurance, bike insurance, car insurance khainai rok, loan nanai rok, borok bai jogajog khaidi, borokno nwng help khai nai rwdi aram se maso puila 20,000, 15 theke 20,000 kam khainai, erpore 20 theke 30, 30 theke 40 ni unlimited. Hambai belai no video naimani bagwi, subscribe khai rwdi logi.